الميكروبلازما الحيوية، وذلك في إطار استكمال الترتيبات الخاصة بالخطوات الإدارية المتعلقة بتنظيم عملية الحج لهذا الموسم 1440 هجرية، وفق الخطوات التالية: تحديد موعد أخذ البصمة الحيوية عبر الموقع الرسمي للديوان الوطني للحج والعمرة www.ompo.dz. التوجه إلى مراكز البصمة الحيوية المنتشرة عبر ربوع الوطن، مرفقين بوصل موعد أخذ البصمة، شهادة النجاح في القرعة، جواز السفر البيومتري. الحصول على وثيقة إجراء البصمة التي توضع ضمن الملف الإداري الخاص للحصول على تأشيرة الحج، وذلك ابتداء من يوم الأحد 31 مارس وإلى غاية 30 أفريل 2019. Lxir merra fell-awen ar tedwilt tcerɛit si tura alamma ttnaṣfa n wass, anda imsefliten-nneɣ zemren ad ɣ-d-siwlen ɣer sin wuṭṭunen n Ṛṛadyu Tizi Uzzu, ilem 26 12 90 41, ilem 26 12 90 44. Tzemrem ad ɣ-d-tefkem iseqsiyen-nwen icudden ar ddin neɣ ar ddunit. Ad yili yid-neɣ, ncallah, Ɛebdennur Abasan si deffir tmacinin. Akka nettraǧu iseqsiyen-nwen, ncallah. Uqbel ad nɛeddi ad neṭṭef iseqsiyen, yelha ad d-nawi cwiya awal ɣef ccher n Ceɛban. Amek teẓram, ay atmaten, a tisetmatin, belli aql-aneɣ deg waggur umi neqqar Ceɛban, yelha yiwen ad yuẓam deg-s. Wagi yella Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yettuẓam 10 ayyam, 15 yum, alamma d 20 yum. Aṭas, yeɛni, iseqsayen i d-iqqaren, yeɛni, ma yella yezmer yiwen ad yuẓam mbeɛd mi ɛeddan 15 yum, yezmer ad yuẓam, xaṭer yetbet belli Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yuẓam alamma d 20 wussan di ccher n Ceɛban. Lḥaǧa wis sin, tamsalt nniḍen, ɣef qessam. Aṭas i ak-yeqqaren ma yella akka yedda-d awal di ddin ɣef 15 n Ceɛban. Neẓra akk belli llan 13, 14, 15, bdan ass-agi, azekka alamma d ass n lḥedd. Imensi-ines n qessam d ssebt. Wagi yella aṭas, yeɛni, n laḥadit i yellan di ssunna n Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, anda yeqqar-d belli llaylat, yeɛni, n 15 n Ceɛban, layla tesɛa azal. Wagi yenna-t-id Limam Ccafiɛi, yenna-t-id Limam Lbayhaqi, yettawi-d laḥadit, yenna-d ḥadit mursal, walakin ḥadit jayyid, yeɛni yella akka, yelha yiwen ad yernu cwiya ddeɛwat, ama d taẓallit deg yiḍ, iḍ-nni. Waṭas i d-iqqaren belli qessam-agi, ass-nni, Ṛebbi subḥanahu yettferriq larzaq ɣef yimdanen. U Ceɛban irkul yesɛa azal ameqqran. Ɣef annect-agi yiḍ-nni, akked, yeɛni, yakk ussan-ines d lḥaǧa lɛali. Wala d wigad-agi nebɣa ad nehḍer fell-asen uqbel ad neṭṭef iseqsiyen. Aseqsi amezwaru, Linda, anɛam. Lxir, lxir a ccix. Axir lɛafiya, xir. Aseqsi-inem? Tesleḍ mliḥ? Mliḥ, anɛam. Lxir fell-awen, ass aseɛdi fell-awen, ncallah. Amin ajmaɛin. A ccix, bɣiɣ kan ad sellkeɣ di, yeɛni, di la question-agi-inu, xaṭer ugadeɣ ad tegzem. Nekkini zewǧeɣ ɛla sunnat Llah wa rasuluh. Uɣeɣ argaz, amek ad d-tiniḍ, temmut-as tmeṭṭut. Bon, icerreḍ fell-i, ur ttruɣ ara dderga, a ccix, abrid amezwaru qebya, qebya. Mi umbeɛd a ccix mi wwḍeɣ ɣer ɣur-s, ufiɣ d lɛebd i d-ilḥan s teḥraymit. D lɛebd, amek ad d-tiniḍ, ur yelḥi ara s nniya yid-i. Yettcuḥḥu fell-i mliḥ mliḥ. Yerna akkenni, ccɣel, amek i k-d-nniɣ a ccix, ilɛeb-itt s teḥraymit, cci-is, ur ẓerreɣ ni cci-is, ni acu yesɛa, Semḥ-iyi, ni, a Linda, aseqsi-inem, acu-t aseqsi? Ccɣel am akken d taqeddact ɣer ɣur-s. Acu-t aseqsi? Aseqsi-inu nekkini tura a ccix, bɣiɣ ad jebdeɣ iman-iw. Lameɛna, bɣiɣ ad jebdeɣ iman-iw, bɣiɣ ad d-bruɣ. Tura ccix, asmi zewǧeɣ, zewǧeɣ nekkini, amek ad d-tiniḍ, ɛeddaɣ cwiya lebɣi, mačči baba yeqbel, atmaten-iw qeblen, yessetma qeblent, mi nnant-d akk mačči d argaz i m-iwulmen. Ɛeddaɣ i lebɣi-nsent, uɣeɣ-t, nniɣ-as ad rreɣ axxam d ayaki. Tura ccix, argaz-agi, yiwet i d-ihder Rebbi xersum, imagine ṭṭbib ur yettṣerrif ara fell-i. Ṭṭbib ur yettṣerrif ara fell-i. Nfehhem-d aseqsi-inem. Nfehhem-d aseqsi-inem a Linda. Anɛam Baya, aseqsi-inem. Alu. Alu, anɛam, am nsel. Lxir a ccix. Axir, am nsel nekkni, am nsel. Aseqsi-inem. A ccix, nekkini temmut yemma. Ad tt-yerḥem Rebbi, ncallah. Mmuten lwaldin-iw. Umbeɛd ǧǧan-iyi-d ciṭuḥ isurdiyen di lkunt. Après, asmi, qbel ad temmet yemma, teǧǧa-yi lewṣiya. Tenna-yi-d, a yelli, zewǧen yakk watmaten-im, ciṭuḥ-agi yellan di lkunt, ferqet kemm akked gma-m, d tameɣra-nwen, zzwaǧ-nwen. Mbeɛd nekkini ur d-jbideɣ ara ayen i d-tefka, ayen i d-teǧǧa yemma. Lewṣiya-nni, ccɣel fkiɣ-ten i gma-nni. Zewǧeɣ-as i gma-nni yid-sen, yebna yid-sen axxam. Tura ẓriɣ ara ma yelha, ma lewṣiya-agi n yemma i xedmeɣ, est-ce que yelha imi xedmeɣ lewṣiya n yemma, neɣ ɛusseɣ atmaten-iw, axaṭer atmaten-iw ccɣel di lbal-nsen teǧǧa-yi-d yemma aṭas iṣurdiyen. Ya atmaten-im. Nekkini teǧǧa-yi-d kan ciṭ lqis-nni dɣa tmeɣra-inu akked tmeɣra-nni n gma ur wwiḍen ara, même pas. Atmaten-im ẓran annect-a, qeblen? Amek ẓran? Nniɣ-as-id ayagi, nniɣ-as-id teǧǧa-yi-d yemma lewṣiya-yagi-nni. Umbeɛd ur uminen ara. Uminen ara. Da yella wass rnuɣ i gma-yagi bac ad yezweǧ, ur nesɛi ara ad s-nefk nekkni. Nefhem-d aseqsi. Ur ẓriɣ ara acu as... Nefhem-d aseqsi. Fi lwaṣiya. Anɛam Zahiya, aseqsi-inem. Alu, axir a ccix. Axir, lɛafiya, axir. Ǧumuɛa mubaraka. Amin, amin, ajmaɛin, ncallah. Ncallah. Sɛiɣ sin iseqsiyen a ccix. Amezwaru. Nekkini ɣileɣ iḍelli 13 n Ceɛban, mačči ass-agi. Iḍelli neɣ ass-agi? Dagi nekkni ɣur-neɣ di rreznama-agi n ccun diniya, deg wass n lǧemɛa, ass n lǧemɛa i 13 n Ceɛban. Walakin akka, mara mara yettili lxilaf deg yiwwas. Kemmel aseqsi, maɛlic, maɛlic. Xaṭer walaɣ di Sɛudiya iḍelli 13. Alors bɣiɣ ẓuma tlatat ayyam lbiḍ-nni, iḍelli bdiɣ, donc, maɛlic, ad tkemmleḍ, maɛlic. Ad rnuɣ, ad tkemmleḍ, ad ẓumeɣ. Maɛlic, kemmel. Voilà. Aseqsi wis sin, f lkafara-nni n 60 yum, win yeččan akka Remḍan mutaɛammid di Remḍan, ilaq ad 60 yum, amek ay ixelleṣ, amek ay yexdem iṭɛam 60 meskin? Est-ce que ad iḥewwes, ilaq 60 meskin-nni, neɣ maɛlic ad ten-yefk i tfamilin, ama iḥseb-d 60 meskin? D aya d aseqsi-nnem? D aya, a ccix. Nefhem, ad tesliḍ tiririt cwiya akka. Anɛam, aseqsi Lwiza. Lxir fell-awen, a ccix. Axir, lɛafiya, xir. Lǧumuɛa mubaraka, ncallah. Amin, amin. Bɣiɣ ad k-seqsiɣ nekk, a ccix, ɣef lqewt, ma yella txedmeḍ-as zzit n ṛṛuqya. Acu-t, acu-t? Lqewt ma txedmeḍ. Lqewt, aha, aha. Ma txedmeḍ zzit n ṛṛuqya. Aha. Ma yella yeggra-yak-id, azekka-nni, par exemple, tezdiḍ ara temɛerḍ ad t-id-tesseḥmuḍ, ur tlaq ara, ur ẓriɣ ara amek. Amek, amek? Hder s leɛqel bac ad nefhem. Ma t-id-tesseḥmuḍ, ma tɛawdeḍ ad tesseḥmuḍ lmakla-nni, ur ilaq ara. Ma ur ilaq ara. D aya d aseqsi-inem? Netta nekkini ur bɣiɣ ara ad t-neɣleɣ, obligé i t-id-sseḥmuɣ. Aseqsi nniḍen, xedmeɣ ḥaca-k lewsex n sardin. Amek? Lewsex n sardin ḥaca-k, ǧǧiɣ-t ṣafi deg la poubelle, ṣafi ur t-ufin ara imcac armi d ayen yexmej, ččan, ṣafi mmuten d imecṭaḥ. Dagi kan i s-qqin i wacca, ɛṭaken ṣṣeḥḥa. Mi ṣṣeḥḥa Rebbi, ruḥ di laman. Nadia, aseqsi-inem? Alo, axir a ccix. Axir, lɛafiya, axir. A ccix, ad k-seqsiɣ ma ulac uɣilif. Ulac uɣilif, anɛam. Ur ẓriɣ ara belli ttuẓumen 3 yyam-agi n qessam n Ceɛban. Est-ce que zemreɣ ad tuẓumeɣ azekka, ad rnuɣ lḥedd n tnayen, yernu ma xas ad tuẓumeɣ tura ad kemmleɣ n tnayen akked lexmis? Ad tesleḍ tiririt. Yernu ma xas ad kemmleɣ, ma xas ad bduɣ azekka ad uẓumeɣ ssebt, lḥedd, ad kemmleɣ 3 yyam-agi-ni. Yernu ccix ur ẓriɣ ara melmi i d imensi n qessam. Est-ce que azekka neɣ ass n lḥedd? Ad tesleḍ tiririt. Ad k-seqsiɣ daɣen a ccix nniḍen, llant kra n tlawin, lɛadda n ccahriya-nsent di Remḍan, tdubli-t la pilule bac ur tettett ara Remḍan. Est-ce que lḥaǧa yelhan neɣ lḥaǧa n diri xedment akka? Ad tesleḍ tiririt. D'accord, ṣaḥit a ccix. Ruḥ di laman, ṣaḥ Rebbi. Fariza, aseqsi-inem? Anɛam a ccix, axir. Axir, lɛafiya, axir. Nekki a ccix, 2019, yeɛni. Anɛam, anɛam. Nɛam, dayma. Lliɣ s tadist, umbeɛd imir, ṣubbu-yi mliḥ l'anémie. Uẓameɣ kra n wussan, yeɛni, deg Remḍan. Netta qrib, lliɣ imir qrib ad d-rbuɣ. Ṣubbu-yi mliḥ l'anémie, umbeɛd imir-nni, gynécologue-nni, d obligé ad teṭṭseḍ. Mi umbeɛd ad terreḍ neɣ. Ay d-naɣ asawal. Mi yekfa Remḍan-nni, mi yekfa Remḍan, ruɣ-d akkit. Umbeɛd imir, amek i xedmeɣ ccix, rriɣ kra n wussan. Mi l'anémie toujours teṭṭef. Umbeɛd imir ḥebseɣ. Amek i xedmeɣ, i d-naɣ, acu d-seqsaɣ acu, ruḥeɣ ṣeddqeɣ azay n wussan i ččiɣ akken. Nniɣ ur rriɣ ara, ass-nni ur rriɣ ara akken, nniɣ ṣeddqeɣ-ten. Nniɣ, nekk tura mazal-iyi xaṭer Acḥal i mazal? Acḥal i mazal? 15 n yum. 15 n yum-nni uḍan kra n wussan. Après kra n wussan rriɣ-ten, qqimen-iyi-d 15 n yum, ṣeddqeɣ-ten. Ẓriɣ tura nerra, neɣ Tura ad tesleḍ tiririt, nefhem-d aseqsi-inem. Nadiya, aseqsi-inem? Ulac uɣilif. Allô. Allô, anɛam, am lsal Nadia, aseqsi. Axir, axir a Ccix Buɛulbiya, lǧemɛa mubaraka, ncallah. Amin, ajmaɛin, ncallah. Nekkini sɛiɣ ssual, ma ulac uɣilif ad yi-tǧawbeḍ fell-as. Anɛam, acu-t aseqsi? Ay d-tefkeḍ lḥukm, lɛaila zemren ad ɛawnen mmi-tsen d amuḍin. Mi ugin, ǧǧan-t ay yettɛezzib, ay yettsufri, ǧǧan-t akken. Par rapport d lḥeqq-is, ila yesɛa lḥeqq. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa a Ccix, Allah iɛawen-ik. Amin ajmaɛin. Zemreɣ ad d-fkeɣ numéro-inek ma ulac uɣilif? Am t-id-fken berra usawaḍ, ncallah. Ṣaḥa, Allah iɛawen-ik. Allah yesselmek. Anɛam Karim, aseqsi-inem, ma ulac uɣilif. Azul fell-awen akk dinna, azul i Mass Buɛulbiya. Bɣiɣ, azul. Bɣiɣ ad d-fkeɣ une question globale. Maɛlic, acu-tt? Ulac uɣilif. Bɣiɣ ad d-iniɣ ɣef yini tura, par exemple, i d-iwin tineslemt, nekkni nqebl-itt, umbeɛd leqrun, nekkni nettɛic deg ṭṭlam. Mi d-nehḍer ɣef tugdut, mi d-nehḍer ɣef yiles-nneɣ, nɣan-aɣ, ulac d acu ur xdimen. Umbeɛd ass aneggaru ad d-inin nekkni zeɛma d atmaten, alors que nekkni asmi i nettqabal rṣaṣ s yidmaren, tarwa-nneɣ nɣan-tt, nutni ulac d acu d-nnan, llan susmen ɣas akken walan lbaṭel. Wa yeɛni, tzemreḍ ad d-tiniḍ, ad tefkeḍ yeɛni l'explication-is akka deg ddin. Ɛla xaṭer nekkni ddin-agi ur d-nenni ara nebɣa-t, iɛǧeb-aɣ, yelha. D acu nutni wten ffren, sderdren tilufa, ama d amezruy, ama d tamurt sxewḍen-tt. Tura qqaren-d ilaq, tura kečč ad ɣ-d-tiniḍ, est-ce que ad nkemmel tikli yid-sen neɣ ad nejbed iman-nneɣ fell-asen? D aya kan, tanemmirt-ik. Anɛam a Nurdin. Wacu lǧaza tmeṭṭut sxercen arraw-is, ur tettlaɛi ara baba-tsen? Ah, aseqsi-inek s wazal-is. Da ilaq ad ṭallet lmunawacat, cwiya lmunawacat. Lmunawacat, umbeɛd ciṭuḥ kan akka kan, yemma-tsen tesseḥrac arraw-is, ur tettlaɛi ara baba-tsen deg uxxam. Ṣaḥit a xuya. Ruḥ di laman. Ihi akka ad nebdu, ad d-nerr tiririt i yiseqsiyen. Uqbel annect-agi, ncallah, d lǧumuɛa lmubaraka, ad d-yawin lxir, ad d-yawin lehna i tmurt, ad d-yawin tagmat gar atmaten, gar tisetmatin, di twaculin, ad d-ifk Rebbi ṛṛeḥma-ines, lɣit i tmurt-nneɣ, ncallah, merra. U ncallah ad yerḥem Rebbi wid yemmuten, u ncallah widak ihelken, ncallah ad sen-d-ifk Rebbi ccifa s lɛejlan, ncallah. Aseqsi amezwaru d-yusan, Linda. Tenna-d, zewǧeɣ ɣef ssunna n Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, akked argaz, yeɛni, nwiɣ ad ɛiceɣ yid-s, nexdem ccerṭ belli, yeɛni, ur tesɛu ara dderya, xaṭer netta yesɛa dderya, izweǧ déjà uqbel-is. Tenna-d mbeɛd ufiɣ-d belli mačči amek i nemsefham, i nettidir gar-aneɣ, deg uxxam, deg wacul, ur yettṣerrif ara, ula ḥedd, yeɛni, lḥuquq n tmeṭṭut, yeɛni izerfan n tmeṭṭut ruḥen, yeɛni yeɛfes-iten urgaz-agi. Nekni tamsalt am tagi, d tamsalt ilaq ad nẓer belli tebna, Rebbi subḥanu yebna-tt ɣef lsas, ɣef ṣṣeḥ, ɣef ṣṣfa. Anda ulac annect-agi, ur yezmir ara, yeɛni ad yenǧeḥ axxam, tawacult ur yezmir ara ad tbedd ɣef iḍarren-is, ma yella lexdeɛ, yella ccek, yella, yeɛni, iɣallen, lɛunf, u tagi d tawacult, yeɛni, c'est sûr, certain, yeɛni, s lweqt anda ad tettwahudd. Tura nekkni bac ad s-nini ad truḥeḍ ɣer uberru, nettat ad k-teqqar bɣiɣ nekkini tura ad ttxemmimeɣ i wakken ad d-bruɣ. Yelha daymen yiwen ad yebdu amek i d-yebda Rebbi sebḥanu ṣṣulḥ. Yenna-d daymen ma tili temsalt am tagi, yelha ad d-tawiḍ tawacult-ines, tawacult n tmeṭṭut, ad qqimen akkenni, ad rnun ad hedren, ad walin. Madam ula d lwaldin qeblen zzwaǧ-agi, atmaten n tmeṭṭut, yeɛni qeblen, ula d nutni tura sɛan une responsabilité, ad d-mlilen akked urgaz-agi, ad s-hedren, ad t-nhun, ad walin anda, yeɛni, yessexṣer, akka, u awal ad yili ɣef tmeṭṭut, ɣef urgaz, i wakken ad izmiren ad d-awin, yeɛni, umi neqqar nekkni ṣṣulḥ. Axaṭer ṣṣulḥ xayr. Rebbi yenna-d, yeɛni, إن يريدا إصلاحا يوفق الله بينهما والصلح خير. Akkagi, yeɛni, ad texdem weltma-tneɣ Linda. Ma yella mbeɛd, yeɛni, tkemmel telḥa akken, aberru d aneggaru i t-yeǧɛel Rebbi sebḥanu, yerra-t d أبغض الحلال, d netta i d aneggaru irkelli, am ma d-tiniḍ lɛebd, yeɛni, على سمع, yehlek, ad s-inin ad k-nekkes afus, neɣ ad k-nekkes kada, winna d la dernière étape. Akka i texdem, ncallah, u ncallah Rebbi ad d-yefk lxir, ncallah. Aseqsi n Baya ihedder-d ɣef lwaṣiya. Tamezwarut, lwaṣiya ilaq ad ifhem yiwen, axaṭer merra merra ttexlaḍen kra lumuṛ, am lwaṣiya, lmirat, lhadiya, lhiba, yeɛni, wigad-agi kul, yal taɣawsa neɣ yal lḥaǧa tesɛa ccuruṭ-ines, tesɛa larkan-ines, tesɛa acu iǧuzen, acu ur iǧuzen ara. Am lwaṣiya, bac ad d-yeǧǧ amdan lwaṣiya i warraw-is, ur iǧuz ara. Ɣef ayɣer? Axaṭer lwaṣiya, lmeɛna-ines, azekka i trika, amek? Ad s-nefk trika, ad s-nernu lwaṣiya? Yeɛni, amdan, matalan, yesɛa baba-s, ad d-nini 90 melyun. 90 melyun, ad iweṣṣi 30 melyun i mmi-s. I azekka 60 melyun-nni mmi-s-nni ad yawi neɣ ur yettawi ara? Ad yawi. Ad yawi 30, ad yernu ad yawi 60, ad d-tafeḍ mbeɛd yella ḍḍulm deg wannect-agi. Ɣef wannect-agi, Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yella yeqqar-d: لا وصية لوارث. Ulac lwaṣiya i win ay iwerten. Win ay iwerten yesɛa lḥeqq-is. Ma yella d lḥaǧa i yebɣa ad s-yefk di ddunit-is, ad s-nsemmi lhiba. Ad s-tt-yefk di lweqt-is, tagi d lhiba, ama d lhadiya, ad s-yefk, xaṭer yella ssebba ɣef ayɣer yella yehlek, ur yezmir ara, ala netta i yeqqimen, ur yezwiǧ ara, ur yesɛi ara s wacu yezweǧ. Tura, madam l'umm-agi, tayemmat, teǧǧa-d lwaṣiya, tenna-yas idrimen-agi i kemmini akked gma-m, gma-m i wakken ad yezweǧ, kemmini ad tawiḍ cwiya, tagi ilaq ad tuɣal tura d tamsalt irkelli n watmaten akked tisetmatin. Ilaq ad qeblen i wakken ad ferqen idrimen-agi, amek i d-yenna Rebbi sebḥanu, yeɛni ad d-kecmen umi neqqar lmirat. Ama yella qeblen ad tili d lwaṣiya, ad yawi aqcic, yeɛni ayen i s-d-teǧǧa yemma-s, yezweǧ s yes-sen, maɛlic, tayemmat ad tawi lajer. Fiɣer, axaṭer idrimen ad d-teǧǧeḍ, tewwiḍ-ten-id s leḥlal, anda iruḥen, ama d lmirat, ama d ṣṣadaqa, ama ṣṣadaqa lǧariya, yesɛa bab-is, yesɛa lajer. Axaṭer yentafeɛ, tella nnafeɛ, tella lmenfaɛa deg-sen. Akkagi i ilaq, walakin ilaq ad npréciser le point-agi, belli lwaṣiya ur yeǧuz ara ababat neɣ tayemmat ad texdem lwaṣiya n testament i mmi-s neɣ i yelli-s. Axaṭer yettbanen-d aṭas uguren. Atan tura, i temsalt am tagi, atmaten ad d-qqaren balak teǧǧa-d kter n wannect-agi. Atan yebda-d, ikcem-d ccek di temsalt am tagi. Ɣef wannect-agi, ma yemmet umdan, ayen akk ad d-yeǧǧ, qqaren-as lmirat. Lwaṣaya ilaq ad ilin i widak ur yettewraten ara. Ad d-nini xalti-s, yelli-s n xalti-s, ad d-nini d lǧar, ad d-nini taddart, imeɣban. Wagi mu ttaǧǧan imdanen lwaṣaya. Aseqsi n Zahiya, yeɛni tebɣa ad uẓameɣ ussan-agi n, yeɛni n Ceɛban. Tamezwarut, nenna-d belli Ceɛban, Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yella yettuẓam arama d 15 n yum. Yella anda yuẓam arama d 20 yum. 20 yum, amezwaru arama wwḍen 20 yum. F annect-agi, irkelli ussan Ceɛban, yelha ad yuẓam amdan. Tura yeqqim-d 13, merra merra akka, nekni nettemxalaf akked kra tmura i melmi beddun ḥettben, wagi yettili lxilaf, ula di Remḍan, merra merra twali, merra ad yuẓam yiwen ass-a, merra azekka. Yezmer ad yili lxilaf-agi, yiwen iban-as-d, umi neqqar, yeɛni aggur yebda-d, ilul-d, anda nniḍen ur d-ilul ara. Ɣef wacu-agi yettili lxilaf di i melmi i d-ilal Ceɛban-agi. Donc tura, nekni nenna-d 13 ɛla ḥsab ayen yellan dagi, yiwen i iwalan belli 13 iḍelli, ad ikemmel iḍelli, ass-a, azekka. 13, 14, 15. Win itban rreznama n ccun diniya i yellan ar ɣur-nneɣ di Lezzayer, 13, 14, 15, lǧemɛa, ssebt, lḥedd. D wigad-agi tlata wussan imellalen icebḥanen umi neqqar ayyam lbiḍ. Win yuẓamen iḍelli, ad ikemmel ad yuẓam ass-a, azekka, telt ayyam. U Rebbi sebḥanu yettḥasab s nniya. Tamsalt am tagi tella deg-s nniya, xaṭer nekni mačči d ad nejtahed, d lɛulama, d imusnawen imeqqranen, abadan. Rebbi sebḥanu ad iḥaseb amdan ɣef nniya-ines. Yuẓam, Rebbi la yuḍayyiɛ aǧer lɛamil, win ay ixedmen lḥaǧa, ama amek i d-yenna Rebbi di Lqur'an Lkarim, إن كان ذكرا أو أنثى, Rebbi ur yettḍeyyiɛ ara lajer-ines. Idan, weltma-tneɣ Zahiya, ma tebda tuẓam ad tkemmel, ma yella tebɣa tuẓam wass-a, ad tuẓam telt ayyam, ma yella tuẓam yiwwas, maɛlic, ma yella rebɛa ayyam, ayen yuẓam amdan di Ceɛban, فهو أجر عظيم، فهو شهر كان الرسول صلى الله عليه وسلم yeqqar-d wagi d ccher, aṭas ربما يغفلون عليه, walakin wagi d ccher yelhan i d-yettasen uqbel Remḍan. Ama aseqsi-ines ɣef lkeffara, keffara win ay yeččen yeɛni Remḍan bla ma yesɛa lɛuder ccerɛi. Yeɛni ur yesɛi ara ssebba, ur yelli ara yehlek, ur yelli ara d amsebrid. Yeɛni wagi d leḥram amek i neẓra nekni, axaṭer d taxatemt n Remḍan, tesɛa lqadasa, Remḍan yefreḍ-it-id Rebbi sebḥanu, mačči d ssunna. كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. Wagi d lɛibada, ɛibada ɛaḍima, ccher Ramaḍan. Fa amdan ma yella yečča yiwwas, ar Imam Malik yesɛa lkeffara, yeɛni يطعم 60 مسكينا ويقضي اليوم, yeɛni 61 yum, yiwwas ad s-iɛawed, 60 yum-agi, atna d atna. Neɣ ad yessečč, yeɛni mu neqqar nekni, إطعام 60 مسكينا. Idan, ima ad yuẓam 60 yum, mu neqqar, yeɛni شهرين متتابعين, neɣ ad, u lɛulama, s lxaṣṣ Limam Malik, yeqqar-d يطعم d amezwaru. Wagi yelhan, axaṭer nit tella lfayda, ad twaliḍ 60 imeɣban. Neṣṣeḥ tura amek ad tafeḍ 60 imeɣban, walakin llan kra, yeɛni, kra imukan anda llan imeɣban. Axxam, matalan, mu neqqar Croissant Rouge, neɣ ad truḥeḍ ɣer axxam imɣaren i yellan di Buxalfa, anda aṭas i yellan, ad sen-tefkeḍ azal, yeɛni, n 60 imeɣban, 10000, ma yella teqḍiḍ-d 10000 i yiwet lḥaǧa, 10000 ad teswteḍ ɣef 60, twaliḍ acḥal ad tefkeḍ dinna. Ma yella d yiwen i yesɛan ixxamen, aṭas n yixxamen i yessen, kul axxam yesɛa xemsa iɛeggalen, ad tḥesbeḍ acḥal ixxamen, ad sen-tefkeḍ i lkucucuya, ad twezɛeḍ idrimen-nni ɣef ixxamen-nni. Akka, yeɛni, d lḥaǧa isehlen. Ma ulac, ulac, ad truḥeḍ ɣer lǧameɛ, ad tefkeḍ i limam, limam yeẓra ugad imeɣban, sɛan les listes akkagi imeɣban i d-iḍuren, yeɛni, deg umkan-nni, les quartiers-nni, am Tizi Uzzu, la ville, sɛan, yeɛni, imeɣban, netta ad ten-ifken i widak ixuṣṣen. Aseqsi n Lwiza, tehḍer-d ɣef win ixedmen rruqya akka. Ad terqiḍ, rruqya telha, terqa cwiya zzit, mbeɛd zzit-nni terriḍ-tt di lmakla. Mbeɛd lmakla-nni, yeɛni, terriḍ-tt, yeɛni, ur tt-id-tesseḥmuḍ, akka, ulac walu fell-as wannect-agi. Wagi, yeɛni, lmakla uqbel déjà ad yeǧǧ amdan ad yečč, ad yini bismillah, tagi نوع من الرقية. Axaṭer yebda-d s isem n Ṛebbi subḥanahu. Ula d rruqya, d isem n Ṛebbi ad d-tekker daxel, d taṣuret, d lfatiḥa, d dduɛa. Yeɛni, mbeɛd yečča-t yiwen, iruḥ yesseḥma-t-id, kada, ulac walu fell-as wannect-agi. Yeɛni, d lxir, d ayen, yeɛni, yettekksen ayen n dir, ama d lweswas, ama d cciṭan, ama d ssḥur, ama. D wagi d isem n Ṛebbi subḥanahu, u yella lḥadit i d-iqqaren, lḥaǧa ad d-tekkreḍ isem n Ṛebbi fell-as, ala ayen n dir ay iruḥen. Wagi ɣef wagi Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yella, yeɛni, yettweṣṣi-d aṭas, aṭas, amdan ma yella yekker, ma yella yeqqim, ma yella yekcem, ad d-yini bismillah, bismillah, wagi déjà d rruqya tameqqrant. Ama aseqsi wis sin, tenna-d la sɛiɣ kra n yemcac deg uxxam, mbeɛd tefka terra lmakla, ixesser akkagi, yeɛni tḍeqqer-iten akka, mbeɛd ɛeddan-d imcac-agi, ččan-t, mmuten. Tamezwarut, ilaq ad nẓer belli amdan, ma yella yesɛa, yeɛni, iɣersiwen deg uxxam, ilaq ad ixdem, ad yerr ddehn-is. Ad yerr ddehn-is, axaṭer d lmes'uliya, c'est une responsabilité, d lamana. Yesɛa lamana-agi, ilaq d netta i mes'ul fell-asen. Ayen ad ten-yaɣ mes'ul. F annect-agi, weltma-tneɣ Lwiza, testeɣfer Rebbi deg wannect-agi, yiwen yesteɣfir Allah, yetub. Ad itub i wakken Rebbi ad s-isemmeḥ, xaṭer ur tɛemmed ara. Lameɛna d nettat i d lmes'ul ɣef wannect-agi. Win ur iɛemmden ara, ma yella yeɣleḍ di temsalt, ilaq ad yesteɣfer Rebbi subḥanu, ad itub ar ɣur-s, win akka i d-yennan yelha ula d ṣṣadaqa. Akka i texdem weltma-tneɣ. Nadiya, aseqsi-ines daymen icudd ɣef win ay yuẓamen di Ceɛban, neɣ qessam. Nenna-d, amek i s-neqqar nekni, qessam n ṛṛzaq, akka i d-yusa même di kra n laqwal n lɛulama, s lxuṣuṣ l'imam, amek i d-nezwar awal, imam Cafiɛi, wa ḥetta l'imam Lbayhaqi, win i d-ittawin laḥadit ɣef Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam. Fa yelha ad yuẓam, amek i d-nenna yiwen, ama ass-a, ma azekka, ma slazekka, ula ma yuẓam yiwwas, maɛlic, ma yuẓam yumayen, 3 ayyam, ma yuẓam 3 ayyam-agi d-nehder fell-asen, imellalen, atan lḥaǧa lɛali, ma yuẓam kan ass n qessam, yelha, ass n lḥedd, ma yella yuẓam 16, 17, 18, nenna-d yeɛni d ayen yelhan, yakk win ay yuẓamen, fa Ṛebbi subḥanu yubaɛid ɛanhu annar yawm lqiyama. Ad yessebɛed fell-as times. Ṣṣawm yessebɛad, yettili d lḥaǧiz gar-as akked times. Ad yili d lḥaǧiz i wakken times ur tettaweḍ ara ar ɣur-s. Wagi yeɛni d lfayda n ṣṣawm. U ccahid yawm lqiyama. Yawm lqiyama, a win yuẓamen yiwwas, ad icehhed fell-as s lxir, ad idafeɛ ar Ṛebbi subḥanu, ad yili ama ad nini d l'avocat ar Ṛebbi subḥanu, i wakken ad s-isemmeḥ Ṛebbi ayen ixdem n ssayi'at. Yelha yeɛni win yuẓamen mliḥ, d lḥaǧa lɛali mliḥ. Aseqsi-ines wis sin, Nadiya tenna-d, tameṭṭut di lɛada cehriya tebɣa ad tuẓam, ur tebɣa ara yeɛni ad d-tas lɛada-agi, i wakken ad tuẓam i tukelli. Hal ijuz i wakken ad tsew ddwa, une pilule, yeɛni meɛrufa, i wakken ur ttili ara lɛada-agi? Iǧuz ar imusnawen, iǧuz, ulac ayen i d-innan ur iǧuz ara. Lameɛna ma teǧǧa iman-is akken, amek i tt-id-ixleq Ṛebbi, lfiṭra ṭabiɛiya, afḍel, ar lɛulama afḍel. Lameɛna tebɣa tatamatteɛ s ṣṣiyam, ad tuẓam yurk ccher-nni, ur tebɣa, yeɛni, ur tt-tegzam ara. Texdem, tewwi ddwa, teswa-t, bicerṭ, yeɛni, imusnawen ilaq ddwa-yagi ur yettḍurru ara amdan, xaṭer ma yella ad t-iḍurr, dinna ad yuɣal ur iǧuz ara. Ma yella ṭṭbib yenna-d, yeɛni, ulac fell-as, tzemreḍ ad teddmeḍ, yeɛni, ddwa-yagi, yiwwas, yumayen, 3 ayyam, i wakken ur d-ttas ara lɛada, ad tuẓameḍ, lɛulama yaǧuz. Daymen d iseqsiyen i icudden ar tuẓumin, neɣ ar Remḍan iɛeddan, axaṭer atan Remḍan ɣef tewwurt. Fariza tenna-d belli tella, yeɛni s tadist, mbeɛd, yeɛni tella tesɛa l'anémie, wagi meqqar lexṣaṣ, yeɛni n wuzzal neɣ le fer deg idammen. Ɣef annect-agi tuẓam kra wussan, tɣerm-iten, kra wussan ur teɣrim ara, axaṭer ur tuẓam ara irkelli mi tella s lḥamil, d lḥamila, mbeɛd tebda ad tettuẓum, qqimen-d kra wussan, ugaden tṣeddeq fell-asen. Tṣeddeq fell-asen, tenna-d tura, ma yella ayen tṣeddeq fell-asen xlaṣ, ur ten-tettɛawad ara neɣ ala, ad d-nini ala. Ɣef ayɣer? Axaṭer Ṛebbi sebḥanu yenna-d, win ay yilin yehlek, neɣ win yellan d amsebrid, mbeɛd ma yekfu Remḍan, فعدة من أيام أخر. Yenna-d ilaq ad tɣermeḍ. Ilaq amdan ad ten-iɣrem, ad ten-yečč. U tameṭṭut ayen s lḥamil, cebbhen-tt lɛulama, imusnawen imeqqranen, am Limam Malik, ar yiwen ihelken. Tameṭṭut ayen s lḥamil, am win ihelken kif kif. Ṛebbi ihḍer-d ɣef win ihelken. فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر. Ɣef annect-agi, yeɛni, yeǧuz ur tettuẓam ara tmeṭṭut aylin s tadist, mi yekfa Remḍan, tessuṭṭeḍ mmi-s, 5 chur, 6 chur, 7 chur, ad tebdu ad tettuẓam, yiwwas, yumayen, 3 yyam, alamma kfan. Ama ad truḥ ad ten-tefdu, yeɛni ad tṣeddeq fell-asen, d win ur ttizmiren ara ad yuẓam. Win yesɛan une maladie chronique, yesɛa yeɛni lehlak ur iḥellun ara. Ḥaca ssamɛin, ad iɛafi Ṛebbi irkul, yeɛni ur yehliken ara, ad iḥrez Ṛebbi irkul i tazmert imdanen. Fa ayen i tṣeddeq لا يجزئها, ilaq ad ternu ad tuẓam ayen i d-iqqimen n wussan. Aseqsi n weltma-tneɣ Nadiya, tehḍer-d ɣef lḥukm, tenna-d acu, yeɛni, tettwali tcerɛit ɣef tawacult yesɛan daxel n twacult-agi yiwen yehlek, imassen, yehlek, ur nḥerwan ara deg-s. Wagi d tamezwarut, d ddnub, ayawi. Fiɣer, axaṭer wagi d aɛeggal, d yiwen n twacult, anda, yeɛni, teɣli tezmert-is. Wagi ابتلاء من الله, ur yextar ara. Amdan ur yextaren ara i wakken ad yehlek. Ulac win yettextirin, yebɣan i wakken ad yesɛu aṭṭan. Ɣef annect-agi, ilaq ad d-uɣalen ad d-rren aḍar, ad bedden ɣef gma-tsen, ayen izemren ad t-xedmen, ayen ur zmiren ara, لا يكلف الله نفسا إلا وسعها. Ṛebbi subḥanu, yeɛni, yerra izerfan gar twaculin, tagmat, yeɛni, d ayen, yeɛni, ihḍer-d fell-as Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم, ihḍer-d fell-as Ṛebbi subḥanu, d ṛṛaḥim, d iẓuran, d idammen, d ayen icudden, u yerna, yeɛni, wagi yehlek. Ɣef annect-agi, Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم yella d yiwen, mačči d la famille-ines, yettruḥ ar ɣur-s. Asmi iruḥ ar Saɛd ben Abi Waqqas, yehlek, iruḥ ar ɣur-s, iẓur-it-id, yedɛa-yas, ini-as: "Ma teḥwaǧeḍ-aneɣ, aql-aneɣ dagi." Ini-as: "اللهم اشف سعد، اللهم اشف سعد، اللهم اشف سعد." Akka amdan ilaq ad ibedd ɣef yal aɛeggal ay yilin yehlek daxel uxxam-is, axaṭer Ṛebbi yettebtalin, ass-agi yebtala wagi, azekka ad k-yebtali ula d keččini. Ɣef annect-agi, yeɛni, d ddnub ameqqran, d tiɣri, yeɛni, i twacult-agi, anda tehḍer-d Nadiya, wakken ad bedden imdanen ɣef win ihelken. Win ihelken, d lwajeb ɣef yirk lmumnin ad t-ɛawnen. Ṛebbi, Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم yella yeqqar deg yiwen n lḥadit: "مثل المؤمنين في توادهم وتراحمهم وتعاطفهم كمثل الجسد الواحد إذا اشتكى منه عضو تداعى له سائر الجسد بالسهر والحمى." Yeqqar-d lmumnin merra d yiwen, d yiwet tfekka, d yiwen le corps. Yeqqar-d amdan, yiwen lmumen ma yehlek, le corps yakk ad yehlek. Imettel-it-id Ṛṛasul, ama d afus-ik, d tiṭ-ik, d aḍar-ik, ma yehlek. Yeɛni, yiwen di le corps-inek, yakk le corps, yakk tafekka-inek ad tehlek. Wagi ma yella gar lmumnin irkelli. وما بالك d yiwet la famille, d tawacult yiwet, ma yella yehlek, ilaq ad tehlek irkelli twacult. Aseqsi n Karima d aseqsi, yeɛni, i icudden ar tsersist, ar tmetti, ar ddin, tenna-d axaṭer tura ɣef tikli-agi, ama ad d-nini agdud, yeɛni, yekker-d i wakken ad d-yini, ilaq ad nuɣal, yeɛni, ad tuɣal tamurt-nneɣ am tmura nniḍen, ilaq lbaṭel ad ikfu, ilaq ṛṛecwa-agi ad truḥ akkinna, ilaq irgazen, yeɛni, zeddigen ay ilin ad sselḥun tamurt. Tehḍer-d, yeɛni, ɣef tmurt merra, tenna-d nekkni nekker-d, bien sûr, nettat teqsed en 2001, balak les années 80, tehḍer-d, yeɛni, amek i qqaren tura ɣef iseggasen iɛeddan irkelli, aṭas i yemmuten. D'ailleurs, tura d lwajeb fell-aneɣ ad sen-nessaweḍ ṛṛeḥma i widak, yeɛni, yemmuten irkelli, d'abord di tmura-agi irkelli-nneɣ, i tmurt-nneɣ s lxuṣuṣ, yeɛni Leqbayel i yeɣlin, aṭas i yellan mmuten. D'ailleurs, nezmer ad nini amezwaru i yeɣlin, yeɛni 2001, Massinissa i Germaḥ, wagi c'est mon élève. D l'élève-inu, nekkni t-yesseɣren. Donc, ad s-nessaweḍ ṛṛeḥma, baba-s, yeɛni, ssneɣ-t, i yesseɣren la famille-ines, irkulli, ad s-nessaweḍ ṛṛeḥma. Daymen, yeɛni, nedɛu-yas, ula d tawacult-agi tella tessawal-aneɣ-d, bac ad d-nini nekkni mačči s wass-agi, si zik. Sawlen-aneɣ-d, nbeddu yes-sen, nṣebber-iten. U ar tura, atan deg ubrid, ileḥḥu, baba-s n Massinissa-agi, wiyaḍ nniḍen. Wagi newwi-t-id kan d lmatal, axaṭer d win i ssneɣ, d l'élève-nneɣ, deg uɣerbaz ar ɣur-i i yeɣra. Donc, ad ten-yerḥem Rebbi irkulli. Wagi nekkni ur neḥwaǧ ara, yeɛni ur neḥwaǧ ara, mačči d cciɛa neɣ kada, bal ad ten-yerḥem Rebbi irkulli, n ṣṣeḥ, kul yiwen, yeɛni, yettwaḍelmen Rebbi subḥanahu, ad s-d-yerr lḥeqq-is yawm lqiyama. Yawm lqiyama ulac, d Rebbi kan netta i d lɛadel, d netta i yettaṭṭafen s lḥeqq, netta isem-is d lḥeqq. Ma nekkni azekka nkemmel ayen illan kada, nkemmel daymen anda yella lɛadel. Lɛadel i wakken tamurt ad taweḍ, ad tili d tamurt, yeɛni, ay iṭebbqen lɛadel, ad yili, yeɛni, Rebbi, yeɛni, asmi d-ixleq akk imdanen, asmi ikelf-iten s lɛadel-agi, i wakken amdan ad yawi lḥeqq-is. Lɛebd ur yettili ara meḍlum, lɛebd ad yesɛu lkarama-ines, ولقد كرمنا بني آدم وحملناهم في البر والبحر ورزقناهم من الطيبات وفضلناهم على كثير ممن خلقنا تفضيلا. Rebbi subḥanahu, asmi d-yusa, yewwi-d ddin-agi, justement, ddin-agi newwi-t-id parce que axaṭer yewwi-d lɛizza, yewwi-d talwit, yewwi-d amdan ur yettsejjad ara, ur yettrekkeɛ ara ala Rebbi subḥanahu, yewwi-d amdan i wakken ad iɛic di talwit, ad iɛic di lkarama, ad iɛic, yeɛni, di tlelli. Wagi irkul afagi neqbel annect-agi, u timsalin-agi d lmabadi, d izerfan umdan, lḥuquq, kada. Wagi d ayen ilhan, yukli ddiyanat tdeɛɛu ar wannect-agi, amdan ideɛɛu ar wannect-agi. U ncallah nekkni ad nedɛu kadalika i Rebbi subḥanahu akken ad iṣeggem tamurt, i wakken ncallah ad ikkes uguren i tmurt-nneɣ, ncallah i wakken ala lxir ay yilin, ilaq ad tili tegmat amek i d-nenni, ilaq ad ilin laxlaq daɣen, ssuluk, ilaq ad tili talwit-agi, ad yili ssilm, wal-amn, wal-aman, ad neḥrez tamurt-nneɣ daɣen, ilaq ad tt-neḥrez, ad neḥrez ayen illan, ur nettruẓu ara, ur nreggem ara, ur ilaq ara nettuci, amek i qqaren, aɛraḍ n medden. Akka, wagi axaṭer-nni yukli d lmabadi. Ama yiwen ad d-ikker ad d-yini ayen illan, wagi, Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, wa ma adrak, yiwwas yusa-d, akkagi yufa-d, yusa-d yiwen min l-aɛrab, akka si lbadiya, yusa-d ad d-ihder, nnan-as ṣṣaḥaba, nnan-as, ur hedder ara, d tama n Ṛṛasul, kada susem. Yenna-yasen Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, اتركوه فإن له مقال. لصاحبكم مقال. Anfem-as ad d-ihder. Wagi Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam. Yenna-yasen, anfem-as ad d-ihder, ad d-yini ayen i yellan deg wul-is. Ddin-nneɣ yebna ɣef annect-agi, lakin llan lmabadi, llan lusus, llan axlaq, llan suluk. Atan acu nezmer ad d-nini i weltma-tneɣ Karima, xaṭer tagi d tidwilin. Tidwilin, ad nwali Samira ad d-ixdem kra tidwilin, akkagi di kullec. Di Remḍan-agi balak, ncallah. Nini nniqac ad yili yelha daymen. Gma-tneɣ Nurdin ihḍer-d ɣef daymen ayen icudden tiwaculin, yenna-d tameṭṭut, yeɛni iheddren i warraw-is, i wakken ad kerhen ababat. Wagi d lḥaram, ḥaram wagi. Ula ma yella ababat yeɣleḍ, ur yeǧuz ara ad texdem akkagi tameṭṭut. Amek ur yeǧuz ara argaz ad yexdem akkagi lfiɛl-agi i warraw-is, ad yessekreh yemma-tsen? La. Yezmer ad ilin kra n lumuṛ llan, dderya ttwalin, lameɛna tameṭṭut tesɛa azal-is, argaz yesɛa azal-is daxel n uxxam. D nutni i ixedmen axxam-agi, wagi d ababat, tagi d tayemmat. Ula qqareɣ, ɣef wanect-agi d-qqaren aṭas, ma yili lxilaf gar ababat akked tayemmat, dderya ur d-keccamen ara iman-nsen, ula qqar ad d-kecmen iman-nsen. Tis snat, ilaq lwaldin, ma yili lxilaf gar-asen, ilaq ad t-frun gar-asen. Ad ǧǧen ma ffɣen dderya-nsen, neɣ ad walin i melmi ad hedren ɣef uguren yellan gar-asen. I wakken ad teqqim daymen tawacult tcudd. I wakken ad yizmir ababat neɣ tayemmat ad frun timsal s ttawil. Ur ilaq ara ad d-nessekcem dderya deg wuguren, di lmacakil yettilin gar argaz akked tmeṭṭut. Wagi, yeɛni, d lwaṣiya ad d-iniɣ, d nnaṣiḥa, ilaq lwaldin ma yili lxilaf ad yeqqim kan gar-asen, ur d-keccamen ara dderya-nsen. U dderya-nsen tani, ur ilaq ad d-kecmen iman-nsen gar lwaldin, Ad uɣalen ad milen ar urgaz, ar baba-s neɣ ar yemma-s. Mbeɛd ad tuɣal tefreq tawacult, ad yuɣal tuɣal mačči d tawacult tagi, ad tuɣal ṛṛeḥma di twacult am tagi, ad uɣalen ruḥen izerfan, balak ad d-banen kra wuguren imeqqraḥanen nniḍen. D ayen nezmer ad nini ɣef useqsi-agi n gma-tneɣ Nurdin. Akka mazal ad nettaṭṭaf iseqsiyen-nwen, ad d-nesmekti ṭṭunat n Rradyu Tizi Uzzu, yilem 26 12 90 41, neɣ yilem 26 12 90 44. Anɛam, Zeǧǧiga, aseqsi-inem. Xir, xir a ccix. Axir lɛafiya, xir. Tanemmirt akk ɣef wayen txeddmeḍ a ccix. Ad kem-iɛuzz Rebbi. Anɛam, aseqsi-inem a Zeǧǧiga. Aseqsi ɣef tẓallit, nekkini ur ɣriɣ ara taɛrabt. Ur ssineɣ ara tiṣurtin, ttẓallaɣ kan s lḥemdu, s lqelhu akked nnas, taṣurt n nnas. Aseqsi wayeḍ. Ssneɣ ad ttẓalliɣ. Nfehm-d aseqsi-agi, tesɛiḍ aseqsi nniḍen? Wis sin, taẓallit n ttarawiḥ di Remḍan. Acu-t aseqsi? Ṣafi, amek ara tettẓalliḍ ttarawiḥ di Remḍan? Nekk deg uxxam i ttɣimiɣ, mačči di tteffɣeɣ. Deg uxxam, anɛam. Aseqsi wis tlata, wagi kan? D ayagi a ccix, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Ad kem-iṣeḥḥi Rebbi, ruḥ di laman. Anɛam, Nasima, aseqsi-inem? Lxir fell-awen, lxir a ccix. Axir lɛafiya, xir. Lxir. A ccix, bɣiɣ ad k-sseqsiɣ. Terriḍ-d yiwet la réponse seg-nina i yiwet tsawlayt, tenniḍ-as belli ma yella yečč yiwen bla ɛmada Remḍan. Anɛam. Yiwwas ad yečč s lmasakin-nni, 60 lmasakin. Ha? Tura nekkini bɣiɣ ad k-sseqsiɣ, ma ulac uɣilif, i win yeččan 4 ayyam, 5 ayyam, amek ara yexdem? Yeshel, ad yeddem la calculatrice, ad yemultiplier 60 par 4. Yirbeḥ a ccix, yeɛṭik ṣṣeḥḥa a ccix, qqim di lehna. Ruḥ di laman. Anɛam Dehbiya, aseqsi-inem. Nniɣ-ak, sɛiɣ weltma tehlek. Tehlek, maladie chronique. I Remḍan ur tezmir ara ad tuẓam. Nniɣ-ak imiren, nettat argaz-is ur ixeddem ara. Nekkini xeddmeɣ ciṭuḥ, ass deg zemreɣ, ma ad s-fkeɣ ciṭuḥ, wa s-tṣeddaq i Remḍan-nni tuẓam akken, ad s-fkeɣ d idrimen, ass deg iǧuzi ad s-fkeɣ i weltma-yagi. D'accord. D aya aseqsi-inem? Parce que tesɛa argaz, tezweǧ. Ok. D'accord. D'accord, ad tesleḍ. Ad ken-ihenni Rebbi, ncallah. Ṣaḥ. Yesselmek. Anɛam a Farida, aseqsi-inem. Axir, axir. Axir lɛafiya, xir. Bɣiɣ ad k-sseqsiɣ ɣef tjaret-iw, yemmut urgaz-is, ad t-yerḥem Rebbi. Ad t-yerḥem Rebbi, ncallah, bi reḥmatihi lwasiɛa. Tenna-yi-d, asmi yemmut, ad tebdu, isem-is, ccher-nni, isem-is, sin, lɛidda. Lɛidda, voilà. Asmi yemmut neɣ asmi yenṭel? Mi yemmut, mačči mi yenṭel, maɛlic. Mi yemmut, xaṭer nniɣ asmi yemmut, nettat tenna-yi-d, nnan-iyi-d. Nesɛa yiwwas neɣ yumayen, ulac uɣilif, ad tesla tiririt. D aya aseqsi-inem? Ṣaḥit, Monsieur Bourbia. Aseqsi n Zeǧǧiga, d aseqsi, yeɛni, iseqsayen aṭas, yeɛni, tilawin, timɣarin, imɣaren, ula d widak, yeɛni, yeɣran zik di lweqt n Fransa, ur ɣran ara taɛrabt, ssnen cwiya akkagi, zemren ad ḥefḍen tasuret Lfatiḥa, lḥemdu. Ar akk imusnawen taẓallit s lḥemdu tṣeḥḥa, axaṭer ala lḥemdu i d lferḍ. Ayen i d-iqqimen d ssunna. Ula surat nnas-agi, neɣ قل هو الله أحد, ukan ur t-teqqar ara, yeɛni, weltma-tneɣ Zeǧǧiga, neɣ win i d-yettmeḥsisen akka, yeǧuz. Taẓallit-ines ṣaḥiḥa, u Rebbi yetqebbelha, ncallah, yeɛni, من حيث الشروط فهي صحيحة. Idan, lḥemdu kan yekfi. Ma yella yiwen, yeɛni, yessen tasurat umi neqqar lḥemdu, Lfatiḥa, yeqqar-itt kan tinna, ur irennu ara tasuret nniḍen, taẓallit-ines tṣeḥḥa. Ma yella, yeɛni, yeḥfeḍ قل هو الله أحد, teshel, الله الصمد, لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. D ayen, yeɛni, sehlen, yesɛa lajer ameqqran n zzyada, ama taẓallit tṣeḥḥa. Aseqsi n Zeǧǧiga wis sin ɣef ṭarawiḥ. Ṭarawiḥ, amek neẓra nekkni, amek i d-ffɣen, llan ṣṣuḥaba, kul yiwen yettẓalla di lǧameɛ, mara sin, sin, tlata, rebɛa, mara tkecmeḍ lǧameɛ, tafeḍ ttẓallan en plus. Mbeɛd, Ɛumar ben Lxeṭṭab d netta i ten-id-ijemɛen. Ijmeɛ-d, yeɛni, yerra yiwen n limam, kul lǧameɛ yerra-yas limam ay yeẓẓallen s medden. I wakken ur ttilint ara aṭas, yeɛni, lǧamaɛat daxel n leǧwameɛ. I wakken, yeɛni, la organiser. D'ailleurs, qqaren-as tagi lɛulama lbidɛa lḥasana, axaṭer d netta i tt-id-islunfan. Taẓallit tella, mi akka d netta d amezwaru i ixedmen. Dagi, wigad i d-iqqaren ilaq ad d-ternuḍ walu di ddin. La, llan kra n lumuṛ sɛun luṣul-ines, llan les bases-ines di ddin, ma tesqeɛdeḍ-ten, maɛlik, yaǧuz. Yaǧuz ad tesqeɛdeḍ, ad ternuḍ kra n lumuṛ ur yettnalen ara rrakaiz n ddin. Af agi yesqeɛd tarawiḥ idan, ula deg uxxam, ma yella llan wigad yettẓallan deg uxxam, ad tẓall yid-sen. Akkagi xir, i sin, tlata. Ma yella ulac, tebɣiḍ ad tẓalleḍ weḥd-k, ad tẓalleḍ. Tameṭṭut ad tẓall, ad tẓall. Amek ad tẓall? ركعتين، ركعتين. Kul snat rrekɛat ad tsellem. Ad d-tɣer ayen tessen, tenna-d neɣ lḥemdu akked قل هو الله أحد. Rrekɛa tis snat, lḥemdu, قل أعوذ برب الناس. Mi kfant snat rrekɛin, ad tsellem. Ad d-ternu snat rrekɛat, ama bḍ tmanya. Akken tẓalla di lǧameɛ, ad d-ternu ccfaɛ, snat rrekɛat, ad d-ternu lwitr, rrekɛa yiwet, akkagi yekfa umi neqqar tarawiḥ. Aseqsi n Nasima, nǧaweb-itt-id, tenna-d, yeɛni, ma yella yiwen yečča, yeɛni, kter n yiwwas, bien sûr, chaque jour, ad t-iɛawed amdan, ad t-iɛawed, u ad isečč 60 n imeɣban. Yeɛni, ad iɛawed 4 ayyam, u ad yernu ad isečč, yeɛni, kul wass 60 imeɣban. Ma d aseqsi n Dehbiya, tenna-d, yeɛni, tesɛa weltma-s, ur tezmir ara ad tuẓum. Win ur yezmir ad yuẓum, ilaq ad iẓer, ad d-nini, xaṭer Remḍan atan amek i d-nenna ɣef tewwurt, ur t-ikellef ara Rebbi sebḥanu ad yuẓam. Remḍan d win i s-ilaqen tazmert. Ɣef annect-agi, ula aqcic amecṭuḥ, ma yella ur yezmir ara, ilaq ara ad t-nfursi. Ilaq cwiya cwiya i wakken ad yizmir. Mačči mi yewweḍ 8 snin, 9 snin, 10 snin, ilaq bessif ad yuẓam. Abadan, mačči am tẓallit. Ilaq-as tazmert, yezmer ad ifsex yiwen, aṭas i d-yennan, atan nekkni deg iɣerbazen, neẓra, ad tafeḍ merra, merra, d taqcict tesɛa 13, 14, cfiɣ tenna-d ma yeqbel lmeɣreb ad tefsex. Ur tezmir ara. La win ur yezmiren ara, tagi, لا يكلف الله نفسا إلا وسعها. Ur tezmireḍ ara, yeɛni, ad s-tiniḍ i yiwen ad tuẓameḍ. La, i melmi i yezmer, ilaq tazmert. F annect-agi, amɣar, aṭas imusnawen i d-nnan ur yezmir ara, ur yettuẓam ara. U Rebbi yenna-d: وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مساكين. Ur yezmir ara. Ɣef annect-agi, tesɛa lehlak, ur tettuẓam ara, chronique, madam d lḥaǧa, yeɛni, ur iḥellun ara, ad tefk, yeɛni, lfidya. Lfidya, yeɛni, 7000, 6000, 8000, yal ass. Ma yella yiwen yefka deg umekkan-is, atan yesɛa lḥasana, amdan-nni yefken idrimen deg umekkan-is. Ma d nettat, ma ur tesɛi ara, mačči d lwaǧeb ad tefk, yeɛni, lfidya-agi. Wagi d aseqsi, mazal aseqsi nniḍen, Farida, ɣef taǧaret-is, tenna-d lɛidda. Lɛidda, tmeṭṭut ay yemmten urgaz-is, ad teḥseb i melmi i yemmut, mačči i melmi i yemḍel. Akkagi i d-nusa ɣer taggara n tedwilt n wass-agi n lǧumuɛa. Ad ken-id-neckeṛ akk widak, yeɛni, ibedden ɣef tedwilt-agi, Ɛebd Nnur, widak i ɣ-d-isawlen. Ncallah d lǧumuɛa lmubaraka, ad d-yawin lxir, ad d-yawin lxir i tmurt-nneɣ, lehna. Ncallah, Rebbi ad d-issers ṛṛeḥma-ines daxel n wulawen, ncallah ad isuffeɣ Rebbi, ncallah, uguren n tmurt i yellan, ad ten-iḍeqqer akkinna, ad isebɛed Rebbi imcumen d temcumin af tmurt-nneɣ merra, ar imdanen, ad d-ifk Rebbi ccifa s lɛejlan, ṛṛeḥma, tagmat deg yexxamen. Amin, amin, ya Rebbi lɛalamin.